Bapak Ibu yang saya muliakan, dalam satu riwayat disebutkan ada pembawa kopi dengan gemetaran. Masih Mas, lepeknya ada tulisan Bank BRI. Ketok ketua panitiane utangnya oke. Dalam satu riwayat disebutkan bahwa Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam meminta kepada Allah untuk dijadikan orang miskin. Allahumma ahyini miskinan wa amitsni miskinan wahsyurni fi zumratil masakin yaumal qiyamah. Ya Allah, hidupkanlah aku dalam keadaan miskin, wafatkan aku dalam keadaan miskin, dan kumpulkan aku pada hari kiamat bersama golongan orang-orang miskin. Bapak Ibu, tiang beji tulis jenengan ra usah ndonga niki. Urung ndonga mawon pun mandi. Terbukti urung ndonga mawon pun kathah sing kere. Pertanyaane ngeten, napa kok Kanjeng Nabi niku ndonga njaluk kere? Kula mbiyen kalih kiai kula diwenehi donga ngeten, Allahumma paringono kuat melarat. Secara psikologi orang yang kuat melarat, dia akan bisa menjadi kaya. Tapi kalau dia kaya nggak kuat melarat, bisa jadi dia jatuh menjadi melarat. Mila biyen kula njaluk ijazah kiai kula, Pak Kiai, kula nyuwun ijazah. Kowe ndonga iki le. Allahumma paringono kuat melarat. Langsung jeruk teko, anggur teko. Pertanyaane lah aku ngaji mau suguh mangane piye? Kowe golek masalah karo aku kowe. Mbak-mbak, ini saya disuguh apel sama anggur, ada jeruk. Mbak-mbak milih anggur apa apel? Anggur apa apel? Anggur. Inilah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel, tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena cewek pada dasarnya suka diapelin, gak suka dianggurin. Maho. Bapak Ibu, napa Kanjeng Nabi ndonga njaluk kere? Ada beberapa fakta. Fakta pertama, karena Kanjeng Nabi pernah menjadi orang kaya. Kenapa Kanjeng Nabi minta miskin? Nyuwun sewu. Kalau seandainya seumur hidup Kanjeng Nabi kaya terus menerus, maka akan banyak di antara kita yang menganggap kekayaan itu sebagai sebuah kewajiban. Jawah nggih, pun bubar mawon kok kundur. Jadi nyuwun sewu, kalau seandainya Kanjeng Nabi niku ditakdir sugih terus, maka kita akan menganggap seolah-olah kaya itu menjadi kewajiban. Makanya kenapa Kanjeng Nabi minta miskin? Napa Kanjeng Nabi niku sugih Gus? Banget. Kanjeng Nabi itu merupakan CEO dari perusahaan yang dimiliki oleh Siti Khadijah, saudagar kaya di kota Makkah. Perusahaan Siti Khadijah itu bergerak dalam bidang ekspedisi, menghantar paket. Lak cara sakniki kaya napa nggih? JNE, Tiki, macam-macam nih. Usia 25 tahun, Kanjeng Nabi di puncak kekayaannya. Sugih nganggo banget. Maka karena begitu
model berdagangnya Kanjeng Nabi, wonge ganteng, sugih, jujur, bisa dipercaya. Maka juragannya jatuh cinta kepada Kanjeng Nabi. Jadi saiki lah ana wong mengatakan sing jenenge sunnah kuwi kudu padha karo Kanjeng Nabi. Itu tidak semuanya betul. Bisa salah. Soalnya apa? Lak jenengan kudu padha karo Kanjeng Nabi, banser usia 25 tahun harus sudah pada puncak kemapanan. Sugih. Berarti napa? Lak banser ora iso sugih kaya Kanjeng Nabi, itu berarti dianggap tidak sama dengan Kanjeng Nabi. Bisa dikatakan bid'ah, dolalah, mesake. Napa bukti Kanjeng Nabi sugih? Data otentiknya. Data otentiknya adalah usia 25 tahun Kanjeng Nabi bisa menikah dengan Siti Khadijah dengan mas kawin 20 ekor unta. Satu unta takdiron diperkirakan harganya 50 juta. Berarti mas kawinnya Kanjeng Nabi 20 ekor unta sama dengan uang senilai 1 miliar. Umpama bocah banser kudu podo karo Kanjeng Nabi, bisa saya pastikan banser jomblo seumur hidup. Karena harus memberikan mas kawin 1 miliar. 20 ekor unta. Karena saya membaca sirah nabawiyah tentang ini, maka ketika saya menikah dengan istri saya, berusaha untuk mencontoh mas kawinnya Kanjeng Nabi. Mung bedone Kanjeng Nabi mas kawinnya 20 ekor unta, Gus Miftah mas kawinnya 20 ekor tengung. Satu hal Bapak Ibu, ketika dikatakan ana basarum mislukum, Kanjeng Nabi itu nabi yang didesain secara sangat manusiawi. Sehingga kemudian apa? Apapun perilaku dan keadaan Kanjeng Nabi gampang untuk kita ikuti. Makanya dari 124.000 nabi ada satu nabi yang akan diaudit oleh Allah. Siapa Bapak Ibu? Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa itu akhirnya diaudit oleh Allah. Kenapa? Karena terlalu sakti. Maka risalah yang harus dibawa seharusnya mengajak manusia untuk menyembah Allah. Akhirnya manusia malah salah kaprah, malah nyembah Nabi Isa alaihi salam. Soalnya nopo? Mergo Nabi Isa terlalu sakti. Mila nyuwun sewu cah banser. Awakmu ki rasa sakti-sakti ra apa-apa wong Kanjeng Nabi biasa-biasa mawon kok. Mila kaya kala wingi nyuwun sewu, ana fenomena dukun ngajarke kebal. Wah, wesi yo wesi. Kula ditakoni Atta Halilintar, apa benar Gus kalau ngucap wesi ya wesi iso kebal? Ya saiki ngene wae Mas Atta, kowe ngucap ping 100 bari tak bacok cangkemmu. Kira-kira mempan apa ora? Didelok le. Kanjeng Nabi kuwi perang ning Jabal Uhud wae, giginya juga bisa tanggal. Mila jenengan Pak Babinsa ora kudu kebal dan Pak Babinsa tak takoni. Lah awakmu takon milih tak kei doa anti miskin karo anti bacok, jenengan milih pundi? Pilih anti miskin apa anti bacok? Anti miskin dan lah jenengan anti miskin, duitnya oke, insya Allah kebal hukum. Wong nyatane tiang kata kebal hukum mergo duwite oke. Mila jenengan persani, apa bedane koruptor cekel karo KPK karo maling pitik sing dicekel Kapolsek? Kuwi beda le. Beda napa mboten? Beda. Ana maling pitik dicekel Polsek nyuwun sewu, mesti raine bengep. Sementara wong korupsi duit miliaran triliunan mlebu KPK malah dibonusi rompi. Mila jenengan persani. Maling pitik mlebu kantor Polsek raine mesti ditutupi soale bengep diantemi tiang kathah.
Koruptor dicekel karo KPK, mlebu KPK malah dada-dada kalih TV. Soalnya nopo? Raine tasih resik urung bengep kaya maling pitik. Soalnya nopo? Duwe obat anti miskin. Sehingga uang banyak, sehingga dia menjadi kebal. Maka Bapak Ibu, yang dilakukan oleh Kanjeng Nabi sangat terukur. Jenengan persani Pak. Mukjizate Kanjeng Nabi sing paling heboh niku lak mung siji to. Isra Mi'raj. Selain itu napa Kang? Biasa-biasa mawon ngoten. Napa Bu Jawa? Niki donga sing disunake ketika datangnya waktu hujan. Diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Allahumma hawalaina wala alaina. Al-Fatihah. Wong kene iki ya lucu. Aku ngomong Al-Fatihah malah kono ya melu Al-Fatihah. Iki kaya wong Muhammadiyah kuwi. Terus wong kene iki pengajian ya ora niat belas kok tendone lho, loro ringkeh banget. Iki lak kena angin ya kabur kabeh kuwi. Ketoke miskin anggaran gitu. Lek ana angin titik lah ya senge minggat kabeh kuwi. Kula dadi kelingan dawe ibuke Kiai Mas Subadar Pasuruan. Nengokno lho. Kanjeng ibune Mas Subadar niku ngendikan ngeten. Lak gawe pengajian Maulid kuwi gawenen sing tenanan. Gawe ana suguhan sing paling apik. Ketika ditanya, "Lah napa Bu Nyai?" "Lah mosok slametan kanggo menungso sing paling apik sak donya kok biasa-biasa mawon." Mila nyuwun sewu. Sesuk meneh lak pengajian Maulid niku nyuwun sewu, digawe sing tenanan. Soalnya napa? Memperingati slametane menungso terbaik sepanjang sejarah. Lak wong mriki insyaallah ya apik, sampai jeruke busek-busek ra karo-karuan iki lho. Ya Allah, ya Allah. Iki jeruk nemu neng ndi ya aku. Ya iki cah YouTube wae nyemesake iki lho. Wah, nangkapi ya pinter mantan copet kok. Jadi lah Mas Subadar niku duwe Kanjeng Ibu ngendika ngoten. Lah awakmu gawe maulid, gaweno sing tenanan. Nyewa son ya son sing apik tenan. Tuku jajan panganan, panganan sing apik tenan. Ditakoni, "Lah napa Bu?" Lah soale awake dhewe nyelameti menungso terbaik sepanjang zaman. Jadi ada etok-etokan. Ya semoga-moga udan dalu menika berkah. Amin. Sing ngersake kundur mawon ora apa-apa. Kula ikhlas. Jenengan kundur, kula mulih. Insyaallah jatahe padha. Nah, Bapak Ibu yang saya muliakan, ana basarum mislukum. Tapi nyuwun sewu nggih. Jangan tafsir ayat ini seperti tafsirnya orang-orang Wahabi. Seolah-olah menghinakan Kanjeng Nabi. Kula niku ndelok tafsir wong Wahabi niku ngawur. Lah kali Imam Al-Ghazali niku ngenyeke ra umum. Dianggap Imam Ghazali itu tidak punya kapasitas keilmuan yang mumpuni. Mereka lupa kalau Imam Al-Ghazali itu Hujjatul Islam. Lah, begitu saya lihat beberapa potongan video nih, ya lumrah Imam Ghazali dianggap menungso biasa mawon. Bahkan mereka salah tafsir terhadap ayat ana basyarum mislukum, aku menungso kaya awakmu. Sehingga seolah-olah apa? Mereka mengatakan Kanjeng Nabi niku menungso biasa-biasa mawon. Lah jenengan wani maca ayat niku dengan tafsir seperti itu di hadapan Habib Lutfi, pasti beliau marah. Wong ngawur yang mengatakan Kanjeng Nabi itu menungso biasa-biasa mawon. Yang dimaksud ana basarum mislukum niku nyuwun sewu. Kanjeng Nabi tidak diberikan oleh Allah mukjizat yang terlalu berlebih-lebihan sehingga napa? Jarak antara kita dengan Kanjeng Nabi niku ora kadoan anggene pengen nyontoh Kanjeng Nabi. Contoh, Kanjeng Nabi niku menawi dahar, Pak.
kadang-kadang beliau makannya itu di depan rumah dengan kaki yang diangkat, nyuwun sewu. Lak wong Jawa dahar ngoten iki diarani mboten sopan. Nggih napa mboten? Kanjeng Nabi niku dahare ngoten iki. Ketika kemudian ulama tafsir berpendapat, kenapa Nabi Muhammad seperti itu? Supaya kita tahu bilih Kanjeng Nabi iki kok kaya awake dhewe. Tegese napa? Awakmu ora mangan luwe, Kanjeng Nabi mboten dahar nggih ugi luwe. Awakmu ora turu ngantuk, Kanjeng Nabi sami yo ngantuk kaya awake dhewe. Mung bedane karo Kanjeng Nabi niku awake dhewe karo Kanjeng Nabi niku siji. Yen Kanjeng Nabi niku dahare titik, istirahate titik, sarene titik. Lah awake dhewe titik-titik dahar, titik-titik sare. Lha padha karo kiai-kiai niku. Kiai-kiai niku nyuwun sewu, Pak. Turune titik, mangane titik. Menawi banser titik-titik mangan, titik-titik turu. Ning yo ora apa-apa, lah awakmu mangane titik, turune titik, malah kabeh dadi kiai, ora ana sing gelem dadi banser. Awakmu aja ngenyek banser le. Wau sore kula critakake, jenengan pirsa Habib Mundir Al-Musawwa. Pimpinan tertinggi Majelis Rasulullah. Niku lak gawe maulid teng Monas sing teko wong 100.000 tak kandhani. Satu ketika selesai acara Ahbabur Rasul memperingati maulid Nabi, Habib Mundir dengan bahagianya kundur ke rumah. Iki mesti Kanjeng Nabi seneng karo aku, iki mesti Kanjeng Nabi seneng karo umate. Wong sak menembane 100.000 ngumpul maulid Nabi. Akhirnya nyuwun sewu, Habib Mundir Al-Musawwa istirahat tertidur. Delalah Pak. Sarene wong alim, wong soleh, wong apik, mimpi ketemu kalih Kanjeng Nabi. Lanjut dengan mimpi ketemu kalih Kanjeng Nabi. Wallah, itulah Nabi Muhammad. Tapi lanjut dengan mimpi karo banser iki umpamane, bisa jadi itu gerandong. Man ro'ani fil yanami fil manami fasayaroni fil yakdoh. Lah jenengan mimpi ketemu Kanjeng Nabi, wallah niku Kanjeng Nabi. Kiai-kiai NU niku ampuh, Pak. Lah mung sekedar mimpi ketemu Kanjeng Nabi niku kiai NU niku kuwatah. Soalnya napa? Alhamdulillah kita ditakdir hidup di lingkungan Nahdlatul Ulama yang percaya bahwa Nabi Muhammad bisa hadir di dalam mimpi kita. Wong-wong sing model-model Wahabi niku mboten tak percaya. Singkat cerita, Habib Mundir mimpi kepanggih kalih Kanjeng Nabi. Terlihat Kanjeng Nabi dengan wajah berseri-seri, dengan wajah berbunga-bunga, melihat Habib Mundir. Habib Mundir batin, iki mesti Kanjeng Nabi bakal nyanjung aku, muji aku, mergo bar maulid ngumpul ke wong 100.000. Ternyata mboten. Nabi Muhammad mengatakan kepada Habib Mundir, Habib Mundir, sampaikan salamku, sampaikan rasa banggaku, rasa senangku kepada panitia-panitia pengajian yang masang umbul-umbul, yang masang tenda, yang gelar tikar, yang masang panggung, masang sound system demi memperingati peringatan maulid Nabi. Mila nyuwun sewu, begitu Habib Mundir tangi dari tidurnya, batin, walah daripada aku wingi ngaji, mbok mendingan aku pasang umbul-umbul. Dadi jenengan niku nyuwun sewu, Pak. Ora kabeh wong niku kudu kaya kula matur teng panggung. Jenengan sing masang tenda ngresiki dalan urun napa mawon kagem maulid Nabi niki, insyaallah jenengan bakal disenengi kalih Kanjeng Nabi. Buktine Kanjeng Nabi nitip salam untuk mereka yang masang umbul-umbul, untuk mereka yang masang tenda. Termasuk kula yakin, termasuk kanca-kanca banser niki wong sing paling disenengi kalih Kanjeng Nabi. Soale sak nggon-nggon melu pengajian kancane lungguh kiambake ngadeg ra lungguh-lungguh. Ning kowe aja nyekeli manuk le mosok ngene. Ngene lho, mosok ngene lho. Mila kula yakin, kula sesuk mlebu surga insyaallah. Dikancani kalih banser. Amin. Soale banser niku tugase survei lokasi. Jadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo banser,
surgane siap, kiai ini mlebu bansere metu meneh. Nah, inilah kemudian yang menjadikan kita berbangga hati. Dene Kanjeng Nabi niku ora diwenehi mukjizat sing gede banget, men awake dhewe gampang anggene nyonto Kanjeng Nabi. Coba jenengan bandingke, Pak. Nabi Muhammad dengan nabi-nabi sebelumnya, mukjizatin jenengan persani. Paling sederhana, Pak. Nabi Musa jajal, ngebuk laut dadi dalan. Lah orang itu lupa, kaya persatuan dukun sing nglapor ke kula teng kantor polisi niku lali. Mukjizat kuwi tekone yen kepepet. Dene Nabi Musa niku iso ngebuk segara dadi dalan. Niku mergo ampun kepepet, mergo ajeng dipateni kalih Fir'aun. Maka kemudian Allah memerintahkan kepada Musa untuk ngebuk segara dadi dalan niku mergo kepepet. Jadi orang kok saben ketemu kali banjir digebuk ora. Oh ning Batang kali ini banjir gebuk mboten. Napa meneh? Mukjizat sing ampuh-ampuh banget niku. Nabi Isa niku lho sing ra umum mukjizate. Iso nguripke wong. Sing kurang ajar Deddy Corbuzier. Ngomong kali kula, salah satu mukjizatnya Nabi Isa sebelum masuk Islam nih. Salah satu mukjizatnya Nabi Isa itu bisa berjalan di atas air. Jare Dedi nopo kuwi sulapan. Kula akhirnya ngetes, Pak, bisa nggak seorang Deddy Corbuzier berjalan di atas air? Ternyata bisa, menggunakan trik. Dedi itu kan orang yang mampu menumbuhkan motivasi untuk orang lain, tetapi tidak mampu menumbuhkan rambutnya sendiri. Kula delok, ternyata iso tenan, Pak. Iki mlakune kepiye ya? Dedi itu kan the best mentalist in the world. Di Amerika 2 kali, Pak, bahkan gelar kuliahnya PhD S3 selesai. Dia mengatakan sama saya apa? Kenapa sih banyak mukjizat Nabi itu yang tidak masuk akal? Mila kula jawab, justru mukjizat yang paling nalar niku mukjizate Kanjeng Nabi Muhammad. Buktine napa? Perang ning Jabal Uhud, Kanjeng Nabi niku ketok kamanungsane. Dengan cara apa? Giginya masih patah ketika dipukul oleh musuhnya. Kuwi berarti apa kanca-kancaku Banser? Bangsa ilmu kebal, ilmu hikmah itu bukan merupakan prioritas Kanjeng Nabi. Umpama kebal kuwi dadi prioritas, tentunya Kanjeng Nabi menungso sing paling kebal. Malih Umar, Utsman, Ali. Matinya diapakan, Mas? Ditusuk. Kuwi umpama njaluk kebal, Umar paling kebal. Umar niku jangankan musuh, setan demit iblis niku wedi kalih Umar. Mila lan jenengan kagungan omah disunahke ning ngarep dhuwur pintu niku ditulisi Umar Al Faruq supaya tuyul ora wani mlebu omahe jenengan. Tapi jenengan kudu paham. Setan demit iblis wedi karo Umar. Tapi Umar wedi karo bojone. Kuwi berarti lah ana wong Batang bojone galak, jangan-jangan bojone kancane iblis. Apakah saya takut dengan istri? Nggih matamu. Aku ki rawat dilih menghargai. Tapi wong wedok ki gumun kok kula. Sak pinter-pintere kiai digetak bojone goblok dadak tak kandhani. Dan Ramil, halah kok Dan Ramil mboten kepiye. Ning kantor ki galak karo wong. Bah, ning omah ketemu bojone ya kiki lho. Pak Dan Ramil iki lak ning kantor kaya macan, ning omah kaya kucing tak kandhani. Aku makanya jenengan persani, Pak. Hampir semua masalah kekinian di Indonesia itu terjadi gara-gara perempuan. Delok man, peyempuan. Jajal wendan, Kopda Muslimin.
anggota TNI Semarang. Gara-gara seneng karo LC, pemandu karaoke. Lak cara teng Jawa Timur namanya Purel, perempuan rela diusel-usel. Akhirnya napa? Ngongkon wong kon mateni bojone. Ndelala bojone ki ampuh le. Ditembak ping pindho ora mati. Diracun ora mati, bener gak Dan? Ditembak ora mati. Dar ora mati. Mung kaget tok. Padahal tentara Kopda Muslimin niki ngongkon wong kon mateni bojone mbayar 200 juta. Jadi nyuwun sewu. Ewadene Kanjeng Nabi ndonga njaluk miskin. Kuwi khawatir mungkin lak wong Batang sugih kabeh kelakuane kaya Kopda Muslimin. Pengen ganti bojo kon mateni bojone. Akhirnya napa? Stres bojone ra mati-mati, doyak karo pom, melayu akhirnya bunuh diri. Betul Dan ya? Bener. Ana meneh. Polisi nih Mbak polisi, kuwi awale ya sangka wong wedok. Mila wong lanang tak kandhani le, aja macem-macem karo wong wedok. Tenan. Wong wedok ki karaktere siji. Disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Loh, aku kelak spesialis memberikan nasihat pernikahan kepada para artis toh. Yeni Inka wingi rabi, sing ngandani yo aku. Via Valen rabi, sing nasihat yo aku. Atta Aurel rabi, sing nasihat yo aku. Anang Asandi sing nasihat yo aku. Lesti Kejora, Rizky Bilar. Ora. Tapi kuwi jamaah pengajianku. Lho mboten lapas rabi sing nasihati mboten kula, Ustadz Subhi Al-Bukhari. Senajan to nggih melu ngaji kali kula. Ning hikmahe siji Bu dari kasus Lesti. Napa? Jadi perempuan tolong jangan terlalu kurus, gampang dibanting. Maka wong lanang kudu kelingan deh. Dawuh Kanjeng Nabi, ma akraman nisa illal karim wa ma ahanahunna illal laim. Tidaklah memuliakan seorang perempuan kecuali dia pribadi yang mulia, dan tidaklah menghinakan seorang perempuan kecuali dia pribadi yang terhina. Maka jangan pernah laki-laki mukul istrinya, nyuwun sewu. Kalian tahu kenapa perempuan diciptakan dari tulang rusuk bagian kiri? Perempuan tidak diciptakan dari tulang kaki supaya tidak diinjak-injak oleh laki-laki. Perempuan tidak diciptakan dari tulang kepala supaya tidak nginjak laki-laki. Tapi perempuan diciptakan dari tulang rusuk bagian kiri yang dekat dengan jantung dan hati. Kenapa? Karena pada dasarnya perempuan suka disayangi dan dicintai. Ya. Maka suami yang baik adalah suami yang mendengarkan pendapat istrinya, dan istri yang baik mendapatkan banyak pendapatan dari suaminya. Setuju Bu? Maho. Maho iki bahasane wong kene mbok. Maho. Maho iki masuk ngono. Oh, lak bocah hadroh raine kaya dina Minggu. Ramaho. Ya Allah, ya Allah. Kula iki wis rasa ngrasake ndas kula, Pak. Kula niku kesel banget. Kula curhat nggih. Ora apa-apa ya, menungso biasa nggih. Lan jenengan mirsani jadwal kula niku mesti mumet ndase. Kula niku lunga 2 minggu nembe mulih setengah hari mangkat meneh. Kula nembe mantuk saking luar kota niku wau subuh. Kula sahur, tasik saged sahur ning pondok, jam 09.00 wis lunga. Jadwal kula niki lunga sampai sesuk tanggal 10. Tanggal 10 mulai setengah hari. Mun dicegat kali Kapolda Yogya gawe acara teng Yogya, langsung 12 teng Kalimantan mulai tanggal 20. Jadi kula niku lak lunga 2 minggu 15 dina nembe mantuk. Pertanyaane, aku kelone kapan? Ramaho. Mila ning omah krotone nganggur le. Apa kamu? Aku yang duwe kroto ku cangkeme. Awakmu ngerti kroto ki apa? Pakan manuk. Malah kowe nawani aku gila. Emangnya aku cowok apaan? Jadi urip ki biasa-biasa mawon, rasa terlalu sibuk. Kayak bocah kan cah hadroh kae lho. Mangan lemper ae cangkeme. Ya kowe kuwi lho. Cepluk.
Kowe ketoke mangan wae ya kuru cah kowe iki jan. Nambah lagi, Bib. Aduh. Waduh. Saya diminta ini untuk nambah lagi katanya. Sorry, saya itu suami yang setia. Mau cangkemmu setia. Kulo lagi jadi kepikiran apa rabi meneh ya. Waduh. Saya berpikir sebanyak apapun penghasilanmu tidak bisa membayar perasaan istrimu. Kenapa saya ngomong seperti itu? Ya karena banyak yang ngerekam sih. Jangan bilang-bilang dong. Loh, kan kita itu kan punya prinsip. Nikah itu ibadah. Ibadah yang paling baik dilakukan secara sembunyi-sembunyi. Karena kalau dipamerkan riak, nggak dapat pahala. Meneng wae, bro. Wong lanangin di prinsip, Bu. Bojo tuwek kuwi kaya Quran suwek. Diwaca dosa, diwaca angel diguwak dosa. Mila Quran suwek disimpen mawon. Sing diwaca Quran sing anyar. Setuju Ibu? Lu lak jenengan setuju ya kula mangkat. Setuju Bu? Angel men to wong kene iki. Persoalannya adalah laki-laki itu seperti soda. Kalau ketemu susu pasti gembira. Maka namanya soda gembira. Pertemuan soda dengan susu. Awak mengerti Le? Kenapa dinamakan susu? Karena jumlahnya 2. Susu. Kalau 1 su. Mancing-mancing wae kayak begitu. Nah, dalu menika kula panjenengan sami sesuai tema. Nderek mangayu bagya Maulidun Nabi, wiyosan dalem Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hari ini tema yang dibuat luar biasa, menjalin persatuan dan kesatuan Republik Indonesia berdasarkan contoh-contoh dari baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Benar tidak Kanjeng Nabi itu mengajarkan cinta kepada tanah airnya? Akan saya sampaikan secara seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Ngopi dhisik. Kula bar buka poso dereng ngopi niku. Kula niku mangdongake nggih, senajan to kula mendina ngaji, kula tasih istiqomah poso Daud. Sedina poso, sedina mboten. Termasuk bulan Ramadan wingi kula nggih Daud. Wah, kopi ini kok medeni ini rupane. Ya Allah sangite. Wah niki Arabica nih. Kula lak seneng kopi mboten Arabica, Torabika. Lak Arabica niku rada kecut. Ketok lak gawene ngudake karo kelek. Lak maca donga kagem wedang napa kagem kopi niku dongane ngeten sing dijasake guru kula. Jenengan mang terokke dadi lak jenengan budalke anake sekolah diwenehi wedang mang dongake dhewe. Insyaallah dadi obat. Diwaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadal ma' syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadal ma' syifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Niku diwaca ditiupke artinya napa? Duh Gusti Allah mugi panjenengan dadosaken toya menika damel obat kagem pinten-pinten penyakit, sesungguhnya Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu. Lak waktune selo saderenge diombe diwacake Fatihah. Al-Fatihatu liman quri'at lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Fatihah niku ampuh, ana kopi panas wacake Fatihah ping 100 langsung adem. Kok kesuwen gitu kan ampuh. Lah Pak Babinsa pengen ketemu malaikat gampang, maca Fatihah ping 100 tanpa ambekan. Langsung ketemu malaikat. Israil. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal dunia dengan tenang Babinsa. Pak Babinsa ini batin mata nih. Ya selawatan dhisik ya men semangat ya. Ganti degan. Napa Bu? Tiara.
Lho ki ngundang Gus Miftah apa Deni Caknan to, Cuk. Kok Tiara ini. Versi Rebana. Wis oleh Tiara versi Rebana? Bisa? Bisa? Insya Allah. Gua ya. Mendung tanpa udan? Insya Allah. Apa kae stasiun balapan? Ing stasiun balapan kota Solo sing dadi kenangan kowe koyo asu kae lho sana. Ajur. Ayo, Caca Hadroh selawat. Selawat apa ya? Ane Joko Tingkir ya, Joko Tingkir. Joko Tingkir. Shallu ala Nabi Muhammad. Tapi siire nganggo siire ku wae. Kula niku percil sing gawe lagu niki dionek-onekke wong kathah sing belani kula. Pripun Mbah Joko Tingkir ora apa-apa. Justru gara-gara lagu Joko Tingkir saiki Joko Tingkir dadi viral. Orang mencari tahu siapa Joko Tingkir. Saingannya mung siji, Joko Kendil. Ya Allah, wong Indonesia niku latah, Pak. Wong mung seneng mlaku alasane numpak macan putih dianggap wali. Wali matamu ya wali apa? Wis biasa-biasa wae ngono lho. Wali apa le? Wali junub. Lah iki apa iki? Wali junub iki lho. Ya wali mastur niku ora mungkin viral. Jenenge mastur. Lah sing viral iki wali masyhur. Lah Gus Miftah wali bokong truk. Karena gambare paling kata aku lho iki mlaku mriku teng Panturan nemu truk telu, Pak. Bokongnya gambare Gus Miftah. Yang paling menyedihkan satu. Mobil tangki sedot WC ini. Udah kurang ajar ya aku. Masa ya mobil tangki kok gambare Gus Miftah. Tulisannya kira enak belas. Silitmu adalah rezekiku. Apa rumangsane raiku kaya kloset. Kan aku sedih. Jadi lah kula Joko Tingkir ya mau viralke ra apa-apa. Nyatane saiki malah wong awake dhewe do ngerti kabeh Joko Tingkir kuwi sapa. Menungso biasa sing manut karo titahe Kanjeng Sunan Kalijaga dadi raja teng Pajang dengan julukan Sultan Hadiwijaya. Alasane napa? Itu ngenyak lagune Gus, ngenyak pripun? Mosok Joko Tingkir ngombe dawet. Salah ngombe dawet ki apa? Lah yo ora apa-apa kok. Soale zaman Joko Tingkir ki anane mung telu le, degan, kopi, dawet. Loh, sing salah kuwi lak Joko Tingkir ngombe boba, kuwi salah. Soale zaman Joko Tingkir ra ono boba. Maho. Ki suwe-suwe bindeng kabeh iki. Lah salah ngombe dawet ki apa? Lah jenengan tindak teng Kebumen Purworejo mangkat ning Kebumen. Kuwi ngliwati jembatan Butuh. Ana dawet ireng jembatan Butuh. Lah kurang ajare bakule jembatan Butuhe disingkat dadi jembatan Butuh. Sangelang. Jembatan Maha. Bapak Ibu, malam ini judul pengajiannya adalah Maha. Ya, saat dringi ngomong moderasi beragama persatuan. Shallu ala Nabi Muhammad. Shallu alaihi. Vokalisnya sing di vokalise. Pundi vokalise? Oh, wih, kok rupamu gak meyakinkan. Ya Allah. Sangone dong, Le. Dereng. Padha. Ya engko sangone diterima, ora sangone ya panitane di WA. Endi ajudan iku mau? Aku njaluk duit nyangoni bocah hadroh iki, sakake iki lho. Oh, hati-hati lo, ajudanku Kopassus lo iki. So tembak ndasmu. Di sini sing rupane paling mesake sapa cah hadroh ini. Ndi tak ndelok sapa sing mesake rupane iki. Ah mesake kabeh. Oh iki rene iki. Rene. Ya dhewe njaluk duit. Hah, tak ada duit iki. Ya, tak kayak 5 juta adalah bentuk tulisan ya. Yo kayak 1 juta cah hadroh. Jenengmu apa le hadrohmu? Al Mubarok. Sesuk aku mlebu surga sing awal Al Mubarok. Neng ya kuwi ning surga aku kelon karo bidadari awakmu hadroan tok. Keteplak. Ji. Oh. Oh. 4. 5. 6.
Wes rupamu kayak kotak infak. Wes. Rupamu. Ya udah. Pak Dewan njaluk. Dewan ngemis sih kepiye. Endi dewane? Kula wingi pas bar ngajine Kiai Ma'ruf teng Istana Negara kan lho, sadurunge 17 Agustus. Besok negara di dunia yang warganya paling banyak masuk surga adalah Indonesia. Berdasarkan hadis man qala akhiruhu la ilaha illallah dakhalal jannah. Kula ketemu ngaji kali DPR. Lah DPR mlebu surga napa mboten Gus? Mlebu surga. Akhirnya DPR mlebu surga, diprotes kalau Kiai Batang. Malaikat, itu ada DPR korupsi, kenapa masuk surga? Yang sabar Pak Kiai, DPR korupsi itu masuk surga hanya kunjungan kerja. Maho, oh ini DPR ini. Tapi lan jenengan kalau DPR kira usah ngiri, piye-piye DPR niku wakil rakyat. Jadi rakyat pengen sugih diwakili karo DPR. Rakyat pengen numpak mobil diwakili DPR, jalan-jalan ke luar negeri diwakili DPR, nyemplung neraka diwakili. Jadi saat ini ada undang-undang baru sing nolak niku DPR tok. Wakil presiden undang-undangnya dadake presiden, kita. Wakil bupati dadi bupati. Wakil gubernur dadekke gubernur. Lah wakil rakyat menolak DPR. Soalnya dadekke munggah wakil rakyat dadi rakyat modar ngene. Melo DPR iki sergap ngaji. Neng aku lak DPR ngaji iki malah curiga. Apa meh pemilu meneh? Modus. Maho. Suwe-suwe DPR ora ngomong maho, kancuk. Salu ala Nabi Muhammad. Ayo le. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi amadil badri ya Allah bil badri ya Allah. Jaga tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi? Kalau bukan Kita siapa lagi? salatullah Salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. tawasana bibis. Bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi amadil badri ya Allah. Bialil badri ya Allah. Jalan-jalan di pedesaan, desa aman bersih terjaga. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan Indonesia, demi keutuhan Indonesia. salatullah salam. Ala toha rasulillah. Salatullah salamullah Ala yasin habibillah. Ala yasin habibillah. tawassalna Bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi amadil bil badri ya Allah. bi amadil badri ya Allah. Bunga cantik
di dekat taman, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna bihi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi aghdil badri ya Allah. Bi aghdil badri ya Allah. minum kopi rasanya nikmat, makan cipang minumnya boba. Ayo ngaji dan bersolawat dari Batang untuk Indonesia, dari Batang untuk Indonesia. Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi aghdil badri ya Allah. Bi aghdil badri ya Allah. sego berkat rasane nikmat, sego gandum sayure asem. Beda fatayat karo muslimat, fatayat parfum muslimat balsem, fatayat muslimat balsem. Salatullah Salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi aghlil badri ya Allah. Bi aghlil badri ayo jangan dikir wali Jawa. Joko tingkir wali Jawa, murid Sunan Kalijaga. Wis masyhur ing Nuswantara, dadi waliya dadi raja. Dadi waliya dadi raja. Joko tingkir wali Jawa, murid Sunan Kalijaga. Wis masyhur ing Nuswantara, dadi waliya dadi raja. Dadi waliya dadi raja. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi aghlil badri ya Allah. Bi aghlil badri ya Sallu ala Nabi Muhammad. Joko tingkir, Joko gagah sekebedike. Tatu sehat impiato, iso sukses korono mito. Iso sukses korono mito. Legendane Joko tingkir
Agama Islam agama mulia, agama Islam agama mulia. Jagat tingkir wali masyhur, jagat tingkir raja luhur, jagat tingkir pangkate dhuwur. Muga kita ketularan makmur, muga kita ketularan makmur. Salatullah salamullah ala taha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah, ala yasin habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah, bi ahlil badri ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nangka digawe lemari. Gus Miftah gagalan sregep ngaji, okeh rondo sing njaluk dirabi. Tapi Gus Miftah ora sudi goblok, ora wani. Ora wani. Bukan masalah nggak berani bro, tapi Pak Babincan jaluk lagu. Oh ya, oke. Desa Beji, ngundang Gus Miftah, Pak Babinsa lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik, najan gagah manuke. Ora ndan, ngono su. Alhamdulillah. Ibu-ibu ngersake, ciir, kayak rumangsane nganggo payung ngomong mergo wedi udan ora. Wedi wedake luntur tak kandhani. Ya wis, buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas ketek, raine glowing tungkae. Wong iki yo ngaji ora sopan, lungguh ngarepe kiai tungkae slonjor ki. Orang rumangsane tungkae meletek-meletek. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep. Kabupaten Batang kaline budhek sing disayang matane. Ambiar. Alhamdulillah. Bapak Ibu rahimakumullah. Saya akan sampaikan betapa cintanya Kanjeng Nabi kepada tanah Mekah dan Madinah. Yang ini merupakan dasar kenapa kita juga harus mencintai Indonesia. Saya itu bersyukur guru kebangsaan saya sekaliber Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Niki Abah mang dongake nggih. Beberapa saat terakhir niki nyuwun sewu radi gerah. Sukunipun radi bengkak. Moga-moga Habib Lutfi enggal waras panjang umur. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, Bapak Ibu rahimakumullah. Satu ketika Kanjeng Nabi harus rela meninggalkan kota Makkah. Karena berbagai hal. Berpindahnya Kanjeng Nabi dari Mekah ke Madinah bukan berarti beliau kalah. Tapi berpindah untuk menyusun strategi untuk bisa kembali menguasai kota Makkah. Bapak Ibu, saat itu Kanjeng Nabi Muhammad SAW ketika harus pergi meninggalkan kota Makkah Madinah. Pokoknya kula niku lak teng donya niki lak teng luar negeri mesti sing kula parani pertama kali kudu Mekah Madinah.
Kalau sesuk niki kula tanggal 30 November sampai 20 Desember saya cuti ngaji. Kula tanggal 30 haji mangkat umroh sampai tanggal 5 kula mangkat teng Eropa. Niatnya liburan, ternyata mau dicegat oleh masyarakat muslim Eropa, jadwal teng Eropa. Tanggal 16 kula teng Qatar, tanggal 18 kula nonton Piala Dunia final. Mayan, maho. Ya masa aku ngaji terus kan aku capek. Sing tim jadwal niku ngamuk. Lah pripun lho, Pak? Sedina niku wong njaluk ngaji 500 permintaan bendina. Kula tak kumpulke kabeh sebulan iki 15.000. Setahun aku iso ngaji ping 1000. Lah jadwal sebulan tak tompo kabeh berarti waktuku entek 15 tahun. Lah krotone nganggur. Nah, mila kula ngomong, aku tak cuti lah. Lah tapi kula lak teng Eropa mesti kula mampir Mekah Madinah dhisik. Soale niku kota paling nyenangke. Mila kula wingi mulih kaji, tiyang mriki tak dongake, muga-muga segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya wong urung rampung wis amin. Dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala untuk ibadah haji dan umrah. Nah kesusu cangkemmu kok. Urung rampung wis amin. Oh Kusnudon Kiai. Wes, saya ingatkan satu hal, secinta-cintanya kalian dengan Allah, please jangan berinisiatif untuk menemuinya. Wow, dhewe iki nganggep Gusti Allah mung kaya ambulan kok. Napa niku? Hanya dicari di saat butuh saja. Pak Babinsa tak dongake, nggih. Pak Babinsa ini orang baik. Saya berwasiat kepada Bapak Ibu Beji, tolong Pak Babinsa, tolong jangan dikubur sebelum mati. I love you, Pak. Santai mawon, Pak. Nah, saat Nabi Muhammad SAW mau meninggalkan kota Mekah, beliau dengan mata sendu memandang kepada kota Mekah. Saat itu Nabi Muhammad SAW mengangkat tangannya, kemudian beliau berdoa. Bukan berdoa sih tepatnya. Beliau ngendikan ngeten, ya Makkah, wahai kota Makkah, wallahi innaki lahabul ardi ilayya walaula anni ukhrijtu minki ma kharijtu. Wahai kota Makkah, demi Allah, engkaulah tanah di dunia yang paling aku cintai. Kalau seandainya, kata Nabi, kalau seandainya aku tidak didolimi, aku tidak mungkin meninggalkan engkau wahai kota Makkah. Kula niku nggambarke Mekah Madinah niku kaya Jogja karo Jakarta. Mekah niku kaya Jakarta, Madinah niku kaya Yogya. Mila jenengan pirsani, muga-muga tiyang mriki diparingi enteng ziarah Makkah Madinah. Mesti lak wong Batang kon manggon ning kota Mekah karo Madinah luwih betah ning kota Madinah. Wis mesti otomatis niku. Kula niku nggo jamaah oke kaya ngopo? Pilih manggon ning Mekah apa Madinah? Mesti jawabannya Madinah. Nabi Muhammad begitu berat meninggalkan kota Mekah. Tapi begitu beliau masuk kota Madinah, beliau kembali mengangkat kedua tangannya dengan menghadap ke kota Madinah. Apa yang beliau sampaikan kepada Allah? Allahumma habib ilainal Madinah kahubbina ila Makkah au asad. Ya Allah ya Rabb, anugerahkanlah kepada aku mencintai kota Madinah sebagaimana aku mencintai kota Makkah, bahkan au asad, kalau bisa lebih dahsyat daripada itu. Pertanyaannya sederhana. Kenapa Nabi Muhammad mencintai kota Makkah Madinah? Kenapa Nabi Muhammad mencintai tanah Arab? Jawabannya adalah karena Nabi Muhammad lahir di tanah Arab. Beliau hidup di tanah Arab. Beliau berjuang di tanah Arab. Mensiarkan Islam di tanah Arab. Beliau meninggal dimakamkan di tanah Arab. Itulah alasan kenapa beliau mencintai tanah Arab. Sekarang pertanyaannya, kenapa Miftah harus mencintai Indonesia? Karena Miftah lahir di Indonesia, besar di Indonesia, hidup di Indonesia, berjuang di Indonesia, dan besok mati dimakamkan di Indonesia. Itulah alasan kenapa kita mencintai Indo. Sing kula wingi jengkel, lah kula nganggo videotron, biasanya saya tampilkan Pak.
Ono Ustadz Wahabi yang mengatakan begini, Pancasila itu bid'ah, mencintai tanah air itu kafir, kami mencintai kota Madinah. Ya kula kondo, ya kono kowe minggat wae urip ning kota Madinah, ora usah urip ning Indonesia. Lah kok iso-iso nih Pancasila bid'ah, mencintai tanah air kafir. Ini yang perlu saya sampaikan. Bapak Ibu, otak-otak seperti itu perlu dimoderasi. Makanya kenapa dikatakan khairul umuri awsatuha. Al-Baqarah 143 wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasaton. Kita beragama dan berbangsa yang moderat saja. Milolak jenengan mirsani ceramah saya di hadapan Investor Daily Summit 2022 11 Oktober kemarin di hadapan Presiden Jokowi dan Menteri Kabinet serta pengusaha dunia, Indonesia dan luar negeri di Jakarta Convention Center. Saya bilang apa? Saya bilang sama Presiden, mohon izin Pak Presiden, saya membuat gerakan moderasi, beragama dan berbangsa yang happy dan menyenangkan. Tidak sedikit-sedikit menyesatkan, dikit-dikit mengkafirkan. Otak seperti itu perlu dimoderasi. Kalau saya sederhana, Gus kenapa cinta Indonesia? Lah aku lahir di Indonesia cok. Gus Miftah lahir neng di? Neng Lampung. Aslinya ngendi? Ponorogo. Mbahmu sapa? Aku apal. Mbok urutke sampai mbahku 15 aku apal, Bro. Miftah duwe bapak Muhammad Muradi, duwe bapak Muhammad Usman, duwe bapak Muhammad Boniran, duwe bapak Kiai Jalal Iman, duwe bapak Kiai Karyonawi, duwe mbok Nyai Madarum, duwe bapak Kiai Ilyas, duwe bapak nomor 9 Muhammad Besari Ponorogo. Makame teng Tegal Sari, gurune Pangeran Diponegoro. Jane sing Diponegoro niku ngajine mboten teng Muhammad Besari, tapi teng putune Mbah Hasan Besari. Muhammad Besari wis nomor 9 to kula. Dhuwure Muhammad Besari duwe bapak namine Kiai Anom Besari, makame teng Caruban Madiun. Anom Besari duwe bapak nomor 11 dhuwur kula. Sinten? Abdul Mursad, makame teng Kediri. Nomor 12 Pangeran Demang 2. Nomor 13 Pangeran Demang 1. Nomor 14 munggah meneh duwe mbah kula namine Susuhan Wirasmoro. Duwe bapak meneh nomor 15 Panembahan Praworo. Munggah meneh 16 Sultan Trenggono. Munggah meneh 17 Raden Patah. Munggah meneh 18 Prabu Brawijaya. Aku apal, Bro. Kowe apal mbahmu pitu 1 juta. Ayo Banser sing ganteng iki ayo. Iki lak ning Yogya jenenge Irma, irenge Masya Allah. Aku cinta Banser kowe. Rawa wale. Sawer. Sawer Banser iki masake kae. Sedaya matamu sedaya. Pengajian amplop ora jelas. Nah, Banser sing rene kowe tak sawer kowe. Ya. Mayan lah 200.000. Nah, kowe ngopo melu-melu? Yo mesake. Asem melu-melu barang. Kan aku jadi nggak enak. Wetenge aja gede-gede. Wong lanang lek wetenge gede biasanya manuke cilik. Ya Mardani. Khusus Wira tak wenehi kudu hafal Pancasila. Ayo, nyilih mik. Mau tak tambahi. Pancasila. Ora apalah. Pecat dari Banser kowe. Ada berapa li? Wira. Kowe sing awale tok-toke. Namanya siapa? Pakai mic. Ora muni mikmu. Bosok cangkemmu mikmu. Cek. Itulah bedanya cewek sama sound system. Sound system diragati akeh ketok wujude, cewek diragati akeh diuntal kancane. Sound system mati ki lho mike, maho. Endi panitane? Pinjam mic-nya Mas. Ketoke tukang sone nguyuh ora cewek iki. Muni ra? Lho, ora muni. Aja nganggo mic-mu kok ndak mambu ababmu. Cik. Rek. Ya. Inilah Pancasila. Dari Mas siapa namanya Dan? Wira. Nganggo mic. Cik, lo. Wira. Ndi bojo apa urung? Sampun. Wah, rupa kaya ngene kaya Pak Ayu, ya Allah. Anakmu pira Wira? 2. Oh, loro, metengan bojomu. Ayo Mas Wira. Pancasila.
Pancasila. Pancasila. 1. 1. Ketuhanan Yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat dalam kebijaksanaan. Salah, walik, ngarang, tajar gue. Kowe ngapa ngandani barang? Aku ora njaluk ngandani kok. 4. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat Terus dalam kebijaksanaan. salah. Dalamnya kondisi, dalamnya sih mau pikir. Jawabannya durung. Ulangi, nonton Mas Vira. Tarik napas panjang, jangan dikeluarkan 1 jam. 4. 4. Kerakyatan. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan Terus dalam permusyawaratan perwakilan. Nah, betul. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Nah, saking ini Mas Vira. Lah gue tak kayak duit, kamongko aku orang amplopan. Gue berarti keadilan sosial apa ora? Balik meneh. Pertanyaannya bukan itu. Burung Garuda ini cowok apa cewek? Ayo modar aku ya, ayo. Cowok apa cewek? Kok cewek? Salah, cowok. Kan burung, goblok kan burung. Nuhun Mas Vira. Ngono banter kudu apal Pancasila le aja ngisi-ngisini le. Oh grogi. Nyo Vira tak bonusi anggur nyo. Lah ora pinter nangkepi mantan copet iki jan. Dadi nyuwun sewu. Otak-otak yang kemudian pengen mengganggu kerukunan bangsa Indonesia seperti Ustadz yang mengatakan niku wau. Pancasila bid'ah, mencintai tanah air itu kafir, kami mencintai kota Madinah saja. Loh, kowe kena cinta karo Madinah, kulo yo cinta. Tapi jangan mengatakan orang yang mencintai tanah air dianggap kafir. Nyatanya kalau tidak ada resolusi jihad dipimpin oleh Mbah Hasim, Indonesia bisa kembali ke pangkuan Belanda. Peristiwa meninggalnya Jenderal Malabi. Itu kalau nggak ada resolusi jihad dari Mbah Hasim, Indonesia balik dan malah tentara dolanan HP wae, HP-ne cross yang gaya. Ini pemahaman kebangsaan yang harus saya sampaikan dan kenapa? Nyuwun sewu. Otak-otak seperti inilah yang kemudian perlu dimoderasi. Lah saya mencatat Bapak Ibu. Ada 3 tantangan moderasi di Indonesia. Yang pertama, berkembangnya pemahaman dan pengamalan keagamaan yang berlebihan dan melampaui batas. Sehingga malah bertolak belakang dengan esensi ajaran agama. Esensi ajaran agama itu apa Pak? Memanusiakan manusia. Saat ini nyuwun sewu. Banyak berkembang pemahaman agama tidak memanusiakan manusia. Contoh yang paling gampang nih. Kulo niku paling sengit lah ono operasi bulan Ramadan, ormas nutup rumah makan. Bagi saya dia tidak memahami esensi agama. Alasannya apa? Orang puasa harus dihormati. Lah kulo tak walik. Saya itu puasa tidak minta dihormati. Tapi puasa melahirkan pribadi yang terhormat. Kalau Anda puasa minta dihormati, berarti kue ramaco hadis as-saumu li wa ana ajzibi. Puasa itu untukku dan aku yang akan membalasnya. Berarti nopo? Puasa itu hanya kita niatkan untuk Allah dan yang membalas itu adalah Allah. Kalau puasa hanya untuk pengen dihormati, berarti entokmu hanya penghormatan belaka. Bila kula kondo, bulan Ramadan niku lah awake dhewe bengok-bengok nutup rumah makan. Kuwi kudune isin karo wong kere, orang miskin. Orang miskin itu tiap sepanjang tahun melewati restoran dan gak pernah marah, padahal gak bisa beli. Lah awake dhewe mung bulan Ramadan tok kok nesu-nesu. Mila kula kondo, bulan Ramadan itu yang harus ditutup bukan rumah makannya, tapi cangkemnya. Maka itulah alasan kenapa orang berpuasa mulutnya bau supaya lebih banyak
diamnya. Maka dikatakan diam itu emas. Maka bapak-bapak Batang, kalau istrimu minta emas, diamlah. Waktu adalah uang. Makanya kalau istrinya minta uang dikasih waktu. Jadilah melaku-melaku. Ayo Pak Lurah melaku-melaku. Sorry, aku nggak punya waktu. Berarti Pak Lurah nggak punya uang. Lurah sing di. Wah, Lurah yo ansor tau gak? Yo ngono, ansor ki yo ono DPR, yo ono lurah, yo ono gubernur, yo ono bupati. Kula wengi tawani kali partai. Gus, mbok nyalon gubernur Jawa Tengah ganti Mas Ganjar. What? Aku gubernur. Ternyata seneng wong Batang ngundang aku ra amplopan. Moh aku. Aku pepantes ya, Gubernur Jawa Tengah, Miftah Maulana Habibur Rahman. Langsung wong beji Gus ngaji nggen kula, modus sih aku. Apa boleh, ning Pak Lurah tak kandhani. Endi ana lurah dicekel polisi, kuwi penyakitnya siji. Nguntal dana desa. Lah awakmu hati-hati le. Aja nganti nguntal dana desa. Hati-hati. Molo kuwi tak kandhani. Dadi lurah kira penak belas le. Begitu Covid muncul BLT. Bantuan langsung telas. Wah. Rakyat mulai cerewet. Alah, paling sing didum BLT mung kanca-kancane dhewe. Kuwi fitnahe cangkeme wong-wong iki mesti ngoten niku. Jane yo heeh. Pokoke repot dadi Pak Lurah niku. BLT untuk orang miskin. Wong beji sing sugih wae ngaku miskin, duwe mobil wae ngaku miskin. Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu lho. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe coklat insyaallah luweh parah. Sing nomor loro tantangane nopo? Munculnya klaim kebenaran atas tafsir agama. Ada sebagian orang yang merasa dan menganggap tafsir agamanya paling benar sehingga menyalahkan tafsir agama orang lain. Bapak Ibu, kalau ini contoh yang paling gampang. Kita nggak boleh apa meneh randu ilmunya kok nafsir ke Quran. Man fassara al-Quran birra'yi falyatabawa maq'adahu minan nar. Barang siapa menafsirkan Al-Quran dengan kemampuan akalnya sendiri, siap-siap mengambil tempat duduk dari api neraka. Apa meneh kok Al-Quran nih? Kita nggak boleh klaim. Mila lah awake dhewe reso nafsirke mendingan maca kitab tafsir. Lah bapak kula niku sing diwaca sederhana, kitab Al-Ibris Rembang niku. Sakniki nyuwun sewu, tak wene contoh yang paling gampang. Boleh saya berdiri, Bu? Boleh. Ibu-ibu lebih suka saya duduk apa berdiri? Itulah perempuan. Di mana-mana suka yang berdiri. Umpamane ning iki dalan, ana kecelakaan, wong tabrakan, dier. Sing delok siji kiai, loro polisi, telu makelar. Ayo. Kiai, polisi, makelar. Kejadiane podo, tapi pendapatnya mesti beda. Karena profesine beda. Begitu kiai diyer bengok inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Normatif wong cangkeme kiai. Polisi diyer bengok kecelakaan ini terjadi pasti dimulai dari pelanggaran lampu lalu lintas. Polisi mesti sesuai dengan kapasitasnya. Walaupun sekarang banyak hoak tentang polisi. Contoh, numpak motor pakai sandal ditilang. Kuwi hoak. Kuwi anjuran lah numpak motor ojo nganggo sandal. Karena kalau terjadi kecelakaan bisa parah. Lagian Pak Polisi wedi lak sing numpak motor wong wedok. Karena kalau sampai ditilang polisi, wong wedok berpotensi sandal jepite nggih napuki cangkeme polisi. Ngerti dhewe wong wedok yuyu. Rating kanan belok ngiwo. Wong wedok dilawan. Ayo. Begitu tabrakan sing delok makelar, tafsirnya beda meneh, Pak. Dier. Kalau dilihat kerusakannya, kelihatannya motornya rusak 30%. Iki motornya jek payu 7 juta. Ya lumrah wong cangkeme makelar. Loh. Apa meneh ayat Quran. Multi tafsir. Maka kula tersinggung. Dulu ada wong niku ngetek kula ngaten iki. Haramnya musik. Kemudian nganggo ayat napa kula lali. Ana meneh. Lagu awas lagu musyrik. Kula mbatin meneh iki, Pak. Apa sing dimaksud lagu musyrik?
Ternyata lagu Padamu Negeri Kami Berbakti. Alasan sang penafsir apa? Bertentangan dengan firman Allah. Inna solati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ini namanya pemerkosaan ayat. Kui jenenge jaga sembung bawa golok. Nggak nyambung, blok. Contoh ngeten nggih. Saya kira muni tafsir nih. Zaman wingi pandemi niku lak ra tau ngaji. Kula namung ngaji online. Kula ditimbali kali Abah Lutfi, lerene oleh ngaji. Nggih Mbah, kula sowan. Kula niku diajak bahas kali Habib Lutfi surat Al-Hujurat ayat 13. Enggak komplit orang mung ayat li. Ya ayyuhan nas inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila. Sing dibahas kali Abah Lutfi niku napa? Namung li ta'arofu. Kula mulai ngaji jam 09.00 nganti subuh ora rampung. Baru dari guru kita Habib Lutfi. Tapi Abah niku wong istimewa nggih. Zaman kula mbiyen digajar gara-gara ceramah ning gereja nika. Kula lagi ditimbali kan. Le kowe rene sahur karo aku. Abah pengen ngomong karo awakmu. Nggih, Mbah, kula sowan. Ndelalah kula telat. Mpun meh imsak kula tasik teng Tegal. Akhirnya kula mlebu kamare Abah Lutfi niku bar subuh 30 menit dari subuh. Begitu saya masuk, ini loh istimewanya wali niku. Habib Lutfi niku wirid teng kamar. Wiritane niku nyuwun sewu, tasbihe berpuluh-puluh tasbih di hadapan beliau. Dawane niku sak meter mawon wonten. Jadi diwaca kabeh subuh niku baru rampung jam 10 isuk. Niku bendino. Begitu kula teka, Abah dawuh, babakan kula mbiyen ceramah teng gereja Jakarta Utara yang dikatakan Gus Miftah kafir. Tak jawab, ora apa-apa, sahadat meneh. Niku sing belani kula tenan Abah Lutfi. Lah kula lak matur ngeten, Bah, jenengan niku samale mon kathah, ngibadahi kathah, jamaahe kathah, kok tasik wirid sebanyak ini kagem napa to, Bah? Jawabannya Habib Lutfi napa, Le? Kula merinding lak krungu niku. Le, aku ki lak mursid. Aku ki duwe kewajiban nambal wirite jamaah sing bolong-bolong, sing tanggung jawab aku, Le. Allah. Jajal. Makanya sing jenenge kiai niku definisine Imam Ghazali napa? Alladzina yangzuruna ilal ummah bi ainir rahmah. Yang memandang umat dengan kacamata kasih sayang. Ini ditunjukkan oleh guru kita Habib Lutfi. Awake dhewe sing wirite bolong-bolong ditambal karo gurune awake dhewe Habib Lutfi. Lah dasare kula iki cah ndablek. Begitu kula pamit, nggih pun Mbah jenengan lanjutke, kula mang wakili anggene wiritan. Muga-muga Habib Lutfi panjang umur. Amin. Jadi nyuwun sewu, jangan menganggap tafsir agamane sing paling bener. Ora iso. Apa meneh sakniki nyuwun sewu. Sekelas Profesor Dr. Quraisy Shihab, Profesor Quran, niku dionek-onekke karo wong ra iso ngaji hanya gara-gara Najwa Shihab tidak jilbaban. Makanya mbiyen Gus Dur saderenge sedo nate dawuh, akan datang satu saat orang tidak pernah ngaji dipanggil ustadz. Akan datang satu masa orang tidak pernah ngaji dipanggil kiai. Itu terbukti terjadi hari ini. Makanya nopo dalam hasanah kitab Ta'limul Muta'alim disebutkan al ilmu bila syaikhin fasaihuhus syaiton. Ilmu tanpa guru-gurune setan. Salah milih guru-gurune mbahne setan. Lah wong kaya kula niku aja anggap guru kanca mawon ra apa-apa. Jenengan ning dalan ketemu kula, "Piye kabare, Cuk?" Tak jawab, "Apik, Nyuk." Ngono biasa mawon kula. Lah guru kaya Habib Lutfi, kaya guru kula wingi sing sampun sedo kala wingi, Mbah Dimyati Rois. Kula niku ndelala, Pak. Pas kula ngaji ning Pati, saya mau berangkat ke Jakarta karena diundang Pak Jokowi pengajian HIPMI. Kula dikabari jam 1:15 kali Gus Alam, Abah Dim sedo. Saya berkesempatan datang pertama kali dan menggali lubang yang lahatnya Abah Dimyati. Beliau yang mengatakan sama saya ketika kasus gereja itu, wena ono ngerti bocah-bocah kuwi lam. Miftah kuwi gambaran saka qalilum minal yakin khairum min kasirim minal ilmi wal amal. Miftah kuwi ilmune titik tapi hasilnya maksimal. Nah, nyatane kula pun ngislamke 230 wong, Pak.
Sak goblok-gobloke Miftah iso ngislamke wong 230. Rata-rata 70% wong niku seneng mlebu Islam kalih kula bukan karena mereka tahu Islam. Banyak orang Eropa yang telepon saya, "Gus, I will to be a Muslim." Saya tanya, "Do you know about Islam?" "No, I don't know about Islam." Saya tanya lagi, "If you don't know about Islam, why you will to be a Muslim?" Mesti otak murah nyandak ora paham. Bahasa Inggris gampang le. Buku bahasa Inggrisnya buku tiba ketebuk. Jam tangan bahasa Inggrisnya kelok. Jam tangan rusak. Oklok. Kucing bahasa Inggrisnya apa ora? Cat. Kucing sikile papat, cat bien. Saya tanya, kenapa Anda pengen masuk Islam? Apakah Anda tahu Islam? Oh no, saya tidak tahu apa Islam. Tapi kenapa kalau Anda tidak tahu Islam kok pengen masuk Islam? Jawabannya apa? Because your Islam is enjoy, relax, and happy. Karena Islam Anda enjoy, relax, dan menyenangkan. Alhamdulillah 230 orang. Ateis banyak. Termasuk orang Belanda satu keluarga, orang Amerika satu keluarga. Setelah Gus Miftah ceramah di gereja. Mila nyuwun sewu, diarani goblok ora apa-apa. Yang penting otaknya dimoderasi. Terakhir, mun jam 11:30. Kula jeng pindah teng Pemalang. Alah, orang ngendi? Pundi? Pekalongan nggih. Ya, rasa protes, infak sewe cerewet yuyun. Tantangan ketiga nopo? Yang bisa memecah belah persatuan, pemahaman yang justru merongrong atau mengancam bahkan merusak ikatan kebangsaan. Contohnya adalah pemahaman agama yang salah yang lalu menyalahkan Pancasila diganti dengan sistem khilafah saja. Menghormati merah putih dan bendera merah putih itu haram dan lain sebagainya. Niki wis ngawur meneh niku. Sing niku sing kula aturke. Mosok Pancasila kok dibilang bid'ah, cinta tanah air dibilang kafir. Naudzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan Allah menjaga bangsa Indonesia. Amin Allahumma amin. Kami cinta tanah air Indonesia. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad. Sholli wa sallim daiman ala Muhammad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.